Susu-been-inan maka ai-han ida ne'ebé furak, importante no nakonu ho benefísiu ba inan ho bebé. Inan ida bele fó susu-been-inan ba bebé ho eskluzivu durante fulan 6, hafoin bebé moris ho susesu. Bainhira ema hotu hamutuk fó apoiu ba inan sira, aman, avó feto ho avó mane, tia no tiu, pesoál saúde, lejizladór, governu, instituisaun relijiozu, sosiedade no ema Timor tomak. Susu-inan ne'e importante tebes ba ita-nia bebé sira. Tanba sá? Tanba susu-been-inan ne'e halo ita-nia oan sira hetan nutrisaun ne'ebé ke di'ak tebes. Tanba buat husi ai-han ne'ebé ke ita han, ita pasa ba ita-nia oan sira. Susu-been-inan nian mak importante ou fundamentu ba oan sira-nia moris. Aban-bainrua ne'e bele sai labarik di'ak, estuda sai matenek, no foti ita-nia rain, foti ita-nia família, no foti ita-nia uma laran. Ha'u suporta ha'u-nia oan, sira iha na'in-rua, ha'u suporta sira hemu susu-been-inan nian, tanba susu-been-inan ne'e, susu-been ne'e ke mais fasil, ita la hasai osan barak, i depois di'ak ba labarik sira-nia saúde. Depois, hanesan ita halo para hanesan moras ne'e, la kona arbiru. Sá tama diarreia, iha diarreia ka, iha saida ruma la kona arbiru ida. Hemu de'it susu-been-inan nian, inan mós sei la moras, labarik oan sira, bebé oan sira mós la moras. Ne'e hanesan. Tanba ita-nia isin, ne'ebé Maromak fó ba ita, iha ona buat protesaun barak mai susu-been. Inan sira tenke hetan suporta, hodi halo inisiasaun sedu iha oras ida nia laran, depois de pare. Ne'e fó vantajen ba bebé sira atu simu susu-been-inan ne'ebé nakonu ho vitamina esensiál, minerál, no mós antibody. Ida-ne'e mak bebé sira-nia imunizasaun dala ida. Ami fó susu-inan nian de'it ba ami-nia oan, husi moris to'o fulan 6. Depois kontinua inan nia susu-been to'o tinan 2. Ha'u-nia mensajen ba aman sira hotu, mai ita hotu suporta ita-nia kaben, hodi fó de'it susu-been-inan nian ba ita-nia oan sira, bainhira moris mai to'o tinan 2. Mai kaer liman hamutuk, promove, proteje, no fó suporta fó susu-been-inan ba bebé. Ita hotu nia responsabilidade.